Me han dicho, hijo y señor, que te diriges a la ciudad que mata a los profetas, a la impía Jerusalén. ¿Es cierto eso? Sí, madre, a predicar la buena nueva, si hay ocasión de ello. ¿No lo dices tú en todas partes? Sí lo digo, hijo. Entonces, ¿de qué te sorprende, mujer? Pero es que tengo miedo. Todos están en contra tuya, el pueblo entero. ¿Qué importa que el pueblo se alce contra Dios y contra el enviado de Dios? Debo, pues, cumplir sus órdenes. Mi muerte decretada está en los cielos, de donde decidí gustoso a morir por el bien del hombre. Mi sangre lavará en breve la culpa cometida en el paraíso. Mi sangre será la semilla que ha de dar mañana fruto a la humanidad. Pero es que tengo miedo, pueden causarte mucho daño. Madre, ¿y no se mueve la hoja del árbol si mi Padre el Eterno no lo ordena? Porque además de mujer, soy tu madre, hijo. Madre, ¿y no sabes que lo que está escrito en los libros sagrados tiene que cumplirse? Yo solo sé que en Jerusalén corres mucho peligro y que yo solo quiero tenerte entre mis brazos, contra mi corazón. Seca tus lágrimas, mujer. Calla tu corazón, madre. Lo que hay de ser. Yo solo quiero llevarme contigo. Deja que mi ante el último suspiro con el tuyo. Pesa, madre. El sacro cielo de Jesús gustoso a morir por el bien del hombre. Mis entrañas tienen la copa perfumada que recibió el verbo divino. No ruegues más, madre. Mi hora se aproxima. Adiós, madre. La cruz me espera. No, mi hijo. No me dejes, no. Vamos, María. Vamos, vamos, María. ¿Y qué ha hecho ese hombre para que todos lo adoren? ¡Calla, Galileo! Su voz aplaca las tempestades. Sus pies caminan por encima de la superficie de las aguas sin que su cuerpo se hunda. Y cuando su palabra dice a los muertos levantaos, los muertos le obedecen. Y esa es la verdad. Bendito sea. Desconfiemos de ese Galileo que hace milagros que nadie puede hacer. Vivamos alerta, porque la cizaña crecería en nuestros campos con la palabra de ese hombre. Que ha dicho a Lázaro, sal y ven a mí. Jerusalén, Jerusalén. El alma mía se estremece de dolor al contemplar tus soberbios muros. Oh ciudad ingrata, a quien tanto he amado y distinguido. Yo quise recoger a tus hijos como la amante gallina a sus polluelos. Y tú, en cambio, pretendes darme muerte. Pero escucha, que aún resuenan por los aires la voz de Jeremías que predice las amarguras que te esperan. Yo lloro y tú no ves mis lágrimas, ni recelas tu agonía. Tu loco orgullo y tu vana soberbia han de perderte. Pobre pueblo de Judá, siervo serás, porque vendrán días contra ti en que tus enemigos se estrecharán por todas partes y te derribarán sobre tierra y no quedará en piedra. Bendito y alabado sea aquel que viene en el nombre del Señor. Él me alegro, se los digo. Él es el Hijo de Dios. Maestro, el día de hoy me pongo a tus pies. Reprende a tus discípulos, Jesús. Sí, Jesús, no queremos tus faltas. ¿Y no es este el hijo de José el carpintero? Que cura ciegos y poseídos. Y que el poder de su palabra levanta los enemigos de sus huesos. Si esto fuera cierto, él es un embaucador, un mentiroso. ¿Cómo ha de ser profeta el hijo de un carpintero? Se llama a sí mismo el Cristo. ¡Blasfemia!